Oba jo, Jesus deit die nich bloos enloden. Nä, oba hee well die uk de deepe Ru jäwen aun de Seel. Un dise Ru kjemt, wan du no am kjemst. Hee well die de droagen halpen. Mien Nomen es David Dirksen. Dit es Licht fa mien Stich Podcast, wua wie met junt toop de Bibel deepa kjanen lieren. Hast du mol de Froag jehaut, wuarom Menschen äwascheeten? Wuarom scheeten dee äwa? Ooda wua scheeten dee han? Dit es eene Froag, wua wie ons dan vondoag een bät ophoolen un wie wellen een kjlien bät kjikjen. Een Mensch, wäa äwascheeten deit, wua dee han scheeten deit, ooda waut krakjt, waut daut es. Wie han eemol, ha wie en Matäus 11:28, doa ha wie poa sea feine Varschen. Un dee Varschen woaren ons vondoag halpen, een kjlien bät deepa bekjikjen. Een Mensch, wua dee han scheeten deit. Un doatoo, jo, woa wie mol kjikjen, Matäus 11:28, un wie woaren gaunz bat 30 kjikjen. Soo, Matäus 11:28 sajcht et dit: Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seelen. Wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es leicht. Soo, hia seenen wie eemol, waut Jesus hia sajcht: Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent. Jo, dise Varschen, wan wie een bät dee bekjikjen doonen, dee doonen ons halpen, dee doonen ons halpen deepa kjikjen, nich? Wan wie sajen, Menschen scheeten äwa, waut meenen wie doamet? Un ekj weet daut mol, waut ekj mie bekjieed, waut ekj no Jesus jinkj, ekj wia schwoa bedrekjt. Onse Dochta, wie wieren em Hospital, dee wia krank, dee haud Kjräft, dee wia schwoa krank. Un doa es bie ons, wua ekj äwa nodenkjen deed. Kjikj mol, ekj fua emma no Kjoakj. Ekj fua emma no Kjoakj, ekj wia noch soogoa een Sindachschoolliera fa Kjinja. Schwoa, ekj wia schwoa belot, ekj wia bedrekjt. Un dan funk ekj aun doa notodenkjen, dit Läwen, kjikj mol, es dit waut daut es? Bloos eemol, wie gonen hia derch, un dan stoaw wie, un dan es daut aula äwa. Na jo, oba wie weeten daut, wie hieren daut Jesus wia jestorwen aum Kjriez, oba kjeena well von räden. Wan wie wellen, wan eena well von daut räden, kjeena well von dit räden, waut Jesus jedonen haud. Jieda eena mott fa sikj selfst. Un daut haud ekj mea mol jehieet. Jo, soo, un dan ekj wia schwoa bedrekjt. Un doa es wua ekj aunfunk to sieekjen doa. Un doa es wua ekj uk dit funk, waut wie wellen vondoag von räden. Soo, bloos mol eemol aun denkjen. Du best schwoa bedrekjt. Die jeit daut schlajcht. Veleicht brukst du soogoa Nervenpellen, om die een bät betäuben. Daut es waut ekj deed. Ekj bruck Nervenpellen. Un von miene Frind wort mie noch Moot tojesproaken, daut ekj sull Nervenpellen brucken, wan mie daut schlajcht jinkj. Veleicht jeit die daut soo, du best schwoa bedrekjt. Dise Varsch, waut wie sagen en Matäus 11:28 bat 30, doa deit Jesus die enloden. Hee sajcht: Komt. Komt, wan kjeena waut von die well, Jesus well von die waut. Veleicht feelst du die bedrekjt, meed, schwoa belot, Schullren sent aul äwameed. Du weetst die nich Rot met dise Wajch. Jesus sajcht: "Komm." Du brukst nich ieescht Jesus die een feinet Läwen derchstalen un dan no Jesus komen. Oba Jesus well, daut du soo kjemst aus du best. Hee well die halpen. Du motst mol denkjen, wan du irjentwua, veleicht wieescht du irjentwua mank Menschen. Kjeena well waut von die. Du wieescht irjentwua mank Menschen, oba kjeena well waut von die, nich? Un nu kjemt doa bie ons dis Frint no die, dis Frint no die un sajcht: "Komm, well ekj die doa gonen, woa wie mol spazieren, woa wie mol Jemeenschoft haben, woa wie mol ons unjahoolen. Ekj well seenen, woo die daut jeit." Daut es waut, wäa Jesus es. Wan kjeena waut von die well, oba Jesus well waut von die. Soo krakjt vondoag, veleicht, wan du die soo feelst, daut kjeena well waut von die, du feelst die auleen, du feelst die meed, du feelst die trurich, Jesus well waut von die. Un dan de näakjste Punkt, saj wie, wua Jesus sajcht, hee well die Ru jäwen, nich? Hee well die Ru jäwen. Un de Ru, dee jeit deep en de Seel. Daut es nich bloos, waut wie nu mol sajen, ekj doo noch mol 10 Minuten schlopen, toom daut ekj, like, Nomeddach doo ekj 10 Minuten schlopen, hastich, bloos toom eemol, daut ekj mie wada vereeft feel, nich? Ooda ekj kaun noch mol soo stonen. Ekj doo nich lang nich emma, oba ekj kaun mea mol dän Wajch, nich? Dise Ru es nich soo stonen. Dise Ru es deep en de Seel. Dise Ru es, wan du die bedrekjt feelst. Dise Ru es, dis Wajch von die raufnämen. Daut es waut von de Ru Jesus die well jäwen. Soo en dise Ru, dan woa ekj soo, woa ekj mie bekjieed, woa ekj, jo, woa ekj mie bekjieed, dise Ru funk ekj dan. Dise Ru, woa ekj von schwoa beloden, jinkj daut äwa no dise Ru. Dee kjrieech ekj. Un daut, woo leicht daut wia, woa ekj de Ru kjrieech. Oba jo, Jesus deit die nich bloos enloden. Nä, oba hee well die uk de deepe Ru jäwen en de Seel. Un dise Ru kjemt, wan du no am kjemst. Hee well die de droagen halpen. Oba bloos mol sajen, du hast eene Tausch opp dän Rigjen, soon Backpack. Un du hast doa een Steen aun. Un dan näakjstet Mol wia die waut aundret schwoa, du hast doa noch een Dinkj aun. Dit schwoare Jewicht drekjt die aul rauf. Du kaust aul meist nich wieda gonen. Diene Schulla doonen wee, diene Knoakes doonen wee, diene Jelenkja doonen wee, diene Been doonen wee. Du best äwameed, du kaust et meist nich mea. Un dan kjemt een Frint un nemt die daut auf, dise Wajch. Daut es Jesus. Jesus well, daut du saust diene Wajch am jäwen. Hee well nich haben, daut du dee saust metdroagen, oba daut du dee saust am veloten. En dise Wajch, daut spieed ekj dan, waut ekj mie bekjieed, daut dise Wajch, waut eens von mie loskjeem, Jesus neem dee opp sikj un ekj haud Ru, nä, ekj wia mootich. Näakjsten Punkt hab wie, Jesus well met die gonen. Soo, ekj well bloos noch eemol de Varschen hia äwaläsen, bloos om daut wie fein metkomen. Ekj jleew, daut es wichtich, daut wie hia een kjlien bät deepa kjikjen doonen. Soo, Matäus 11, Varsch 28. Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seelen. Wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es leicht. Soo jo, eemol sell wie, hee deed enloden, hee lod die en, nich? Tweedens sell wie, daut hee Ru jeef. Un daut dredde es dit Joch. Wan wie daut Joch, daut sajcht Jesus dit: Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie. Soo dit Joch, wan wie mol sajen, Doa sent twee, veleicht hab jie mol een Boagen jeseenen met twee Pieed, nich? Wan wie, de Pieed, dee sent toop jestekjelt, nich? Wie mol sajen, wan wie met Jesus es daut sent. Soo, wan daut eene Pieed es stoakja aus daut aundre, un dan kaun daut doa halpen, nich? Ooda dän Wajch. Oba daut es waut Jesus well, daut wie sent connected met am. Daut wie nich sellen onse schwoare Laust droagen, daut wie dee nich sellen, jo, hee well dee halpen droagen, nich? Un daut wie ons kjennen gaunz opp Jesus veloten. Hee well eent sennen met die. Daut es waut Jesus well. Un dit Joch, dit deit nich die rauftrakjen, dit trakjt nich aun die, dit paust fein. Un dit deit die stoakjen, nich? Dit Joch. Daut es waut Jesus well. Soo jo, vondoag, dise Wäakj, ooda en dise Tiet, veleicht, wan du die feelst raufjedrekjt, du feelst die meed, woa wie dit aunnämen, woa wie ons opp Jesus veloten, woa wie ons bekjieren. En Johanes 3, en dit Kapitel finj wie daut kjeena, waut nich wadajebuaren es, woat daut Rikj Gottes seenen. Veleicht sajchst du, na, ekj jleew, ekj sie wadajebuaren, oba ekj weet daut nich jeneiw. Wie weeten daut oba, daut es, like, daut es sea wichtich, daut wie daut vondoag kloa kjrieen, aus wie wadajebuaren sent, aus wie bekjieet sent. Sent wie bekjieet, ooda twiewel wie? Wan daut es wichtich, daut wie daut vondoag kloa moaken. Un veleicht sajchst du, na jo, ekj weet daut nich jeneiw. Ekj wudd die toroden, doo daut vondoag kloa moaken. Doo nich twiewlen ooda Onjloowen haben. Woa wie daut kloa moaken. Wäajen de Bibel lieet daut gaunz kloa, wie kjennen ons secha sennen. Dän Gloowen kjenn wie soo väl groot haben, daut wie weeten, daut wie wadajebuaren sent un daut wie en Christus sent. Doatoo well ekj bloos een Varsch, well ekj hia betoonen, daut es Reema 8:16. De Jeist selfst jeft onsen Jeist daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Soo de Jeist selfst jeft onsen Jeist daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Haft de Jeist Gottes die aul Zeichnis jejäft? Weetst du daut secha, daut du wadajebuaren best? Weetst du daut, daut du Gott sien Kjint best? Interessieet die, von Gott to räden? Interessieet die, aundre Menschen mettodeelen, waut Jesus fa die jedonen haft? Wan du daut secha, du hast die äwawint kloa, du weetst daut, waut Jesus fa die jedonen haft, daut es jenuach, un daut hee fa die jestorwen es, wan du daut nich weetst, daut es sea wichtich. Jo, dan kjenn wie wieda wajch gonen, nich? Un wie kjennen krakjt dise Ru haben, waut Matäus 11:28 sajcht. Woa wie daut kloa moaken, wua wie stonen. Un wan wie noch nich sent äwajeschoten no de aundre Sied, daut wie daut kloa haben, daut wie Jesus haben, woa wie daut kloa moaken vondoag. You know, aus ekj mie bekjieed, dan wieren doa soone, waut säden to mie, soo aus ekj ieescht säd, wie wieren em Hospital, oba doa wieren soone, dee säden to mie: "Hey, kjikj mol, du hast daut soo grulich schwoa jehaut. Un dien Vestaunt, daut fangt aun to slippen. Du best nich mea kloa em Vestaunt." Oba weet jie, waut ekj nich mea deed? Ekj deed nich mea Nervenpellen brucken. Waut ekj mie bekjieed, daut es, wua ekj opphieed met Nervenpellen brucken un ekj kunn Hopninj seenen wieda wajch. Ver däm, waut ekj mie bekjieed, ekj kunn nich Hopninj seenen. Un oba waut ekj mie bekjieed, dan kunn ekj Hopninj seenen. Un dan kunn ekj wieda wajch kjikjen. Woo wundascheen. Woo wundascheen daut wia. Oba weet jie, aus Petrus voll von Heiljen Jeist wia, hee wia wadajebuaren un hee jinkj to prädjen. Dan säden de Menschen uk to am: "Hey, kjikj mol, Petrus, dee es besopen. Petrus es besopen." Un pries däm Harn, wan Menschen kjennen sajen, daut wie sent nich kloa. Wäajen dan seenen dee irjentwaut, waut dee ea noch nich jeseenen haben, nich? Oba daut es waut, woo de Heilje Jeist schauft. Wan de Mensch wada jebuaren es, dee endat. Un doa es eene Endanis en daut Hoat, nich? Meent daut, dee es emma vollkomen, dee woat välmols noch kort komen, dee woat sindjen, oba dan, doa es de Buße un wie kjennen wieda wajch komen, nich? Soo jo, vondoag, wan du daut noch nich kloa hast, dise Wadajeburt, woo weetst du, aus du morjen noch woascht läwen? Ekj wudd die Moot toospräakjen, wie woaren daut vondoag kloa moaken. Bat daut näakjste Mol.